pozdrav ekipa, moje ime je Marko Karce, a vi danas gledate Behind the Streams. Tako da danas ekipo ću vam pokazati kako to izgleda iza mog Behind the Streamsa ili ti ga iza monitora. Koju opremu koristim, kako se u slobodno vrijeme zabavljam, hajmo to vidjeti sve. Znam da ste primijetili da je monitor vertikalno i sad vas zanima zašto je tako. Pa jednostavno je, zato što lakše mogu čitati chat, lakše mogu vidjeti sve stvari što se dešava na streamu. E sad ovako, krenut ćemo prvo od miša. Ovo je brutalan wireless miš, vidjeli ste i sami u B-rollu. Podloga Logitech koja je brutalna, malo je prljava zato što ju puno koristim, razumiješ, pa puno koristim, zašto je brutalna. Ispred mene se nalazi jedna brutalna tipkovnica i nju ste vidjeli, ona isto možete gasiti i možete mijenjati boje, sad se tu mijenja svašta nešto. Uglavnom ima jednu brutalnu stvar što možete skinuti kabel od tipkovnice i uštekati ga u miš i tako punite miš. Uglavnom brutalna stvar. Najviše što mi se sviđa jest ova tipka koju pritisnem za gaming i kad igram ili nešto, znači nijedna tipka ova Windows key i to što mi je blokirano neće se aktivirati, neće mi se alt-tabati igrica, brutalna tipkovnica, jako mala, mehanička, znači slušaj. Ma brutalica, kida tipkovnica. Uglavnom, ajmo na ovaj drugi monitor. Brutalan monitor 240 Hz, 2K rezolucija, znači zakrivljeni, QLED, bla bla bla, sada ne nabrajam. Brutalan monitor. Ajmo sad na miksetu. Znači ovo je brutalna mikseta, stvarno možete doslovno raditi šta god hoćete. Znači mogu pojačavati, stišavati, svašta nešto. Imam tu samplove i to, još nisam to ništa radio, ali to mi je uglavnom da mi bolje zvuči stream, mogu mijenjati svoj voice i svašta nešto. Ovdje imam USB hub na kojem je spojena i tipkovnica i same slušalice, pošto su wireless, taj hub za slušalice. Uglavnom ovdje su i slušalice, o njima ćete malo poslije čuti kad završimo. Ispred mene se nalazi capture kartica, znači pomoću koje sve sa ovog iPada prenašam na kompjutor i kad streamam i svašta nešto. A ovdje je jedna jedina brutalna kamerica koja je prikopčena na PC. Ovi kablovi koji vidite, jedan je od dummy battery ili ti ga od baterija koja je direkt spojena u struju, tako da kamera nikad ne može se isprazniti i naravno ovaj tu sa strane kabel ide u isto drugu jednu capture karticu koja prenaša sliku na kompjuter. Uglavnom brutalno, tako? Prije nek što krenemo gameat ekipo, dosta vas me je pitalo za ove slušalice, tako da ovog puta imate priliku da saznati više o njima. Uglavnom, ovo su Logitech G733 brutalne wireless gaming slušalice. Znači, neopisivo su prelagane i kao što vidite nosim naočale, ni ne osjetim, znači nema nikakav pritisak ovih jastučića na naočale, tako da je brutalno lagano i jako udobno. RGB su kao što možete vidjeti, možete mijenjati boje, svašta nešto, možete se mutat. Ove iste slušalice imaju mikrofon, ali ja ne koristim mikrofon od slušalica zato što koristim XLR mikrofon i nije mi potrebno. Znači ove slušalice su must buy. Znači ove Logitech G733 slušalice imaju brutalan mikrofon koji možete još bolje poboljšati uz pomoć Blue Equalizera u samom Logitech hubu, programu u kojem možete i mijenjati svjetlo i svašta nešto. Znači ove slušalice imaju doslovno 240 i nešto grama, znači ništa. Fleksibilne su, možete ovaj strip možete mijenjati u različite boje, naravno ovo možete posebno kupiti, što je brutalno. Ja koristim ovaj originalnu, znači plavu, tirkiznu plavu s ljubičastim jer mi brutalno izgleda, ali naručio sam si naranđasti strip, tako da postoji neki kontrast uvijek i bit će fora. Ovak jednak me dosta ljudi pitaju za ove slušalice i stvarno mogu vam reći, ovo su najbrutalnije slušalice uz ovaj brutalan miš. Znači otkad sam dobio ovaj miš,
od Logiteka, ja sam se preporodio koliko je zapravo brutalan miš. Aj, sad ću ih zapalit. Ok, moramo se healat, čujte šta je ovo. Dobro, nokanja. Dobro, znači. Niko ne gleda. Ok, imamo Sledge'a, idemo. Može ovaj nam ide Sledge'a, idemo na njega. Bravo ekipo, znači ovog 1-0 lagano. Ovoj rundi će vjerovatno stajati tamo na prozoru, tako da ću probat baciti vatru na prozor. Ali sam je dobro bacio. Ili sam ja pogriješen? Pogriješio sam. Ok. Evo, imamo jednog tu. Glava, lagano. Dobro. Nokan jedan. Ok, i ovaj low. Idemo, lagano. Ček, smo dobili rund. Ne, moramo defuzet. Da, sad će to KC defuzet. Idemo po drugu pobjedu. Well done, boys, well done. Znači, 2-0 vodimo. Sad ćemo iskoristiti da vidimo di su nam protivnici. Ok, opet će oni. Sad ćemo zapaliti mi to. Zapalio sam nekog, damage. Hoćeš umret? Dobro, nije ništa. Ne, gađa me više strana. Healamo se. Znači, arbor repairamo. Gdje su? Možda su dvojice ostali, 2 na 2 smo ostali. Ok, idem pomoć ovom. Glava. Još jedna glava, lagano. Defuse the bomb. Good job. Znači, lagano, 3-0 vodimo ovo, znači nema senzacije, a i vidjeli ste sami koliko sam zapravo brutalno precizan, znači samo glave gađa kad se nema senzacije. Uzet ćemo da možemo bržu imati, da nemamo delay na regeneraciji naše HP-a i pojačat ćemo našu pušku, equipment ćemo malo da bude jača, da to bude još brutalniji damage i još preciznija i brža. Sad mi plantamo bombu, tako da moramo biti brzi. Plant the bomb fast, please. Ok, ovaj će doći. Točno će doći. 3, 4. Sad. Skoro. Gledajte jednu stranu. Komunikaciju sam izgubio. Ne vidim mapu. Neće niko dolaziti okolo, dobro. 50 sekundi trebamo. Ne, diž me. Oj, ne. Au. Još ostaje jedan, da vidimo hoće on dobiti ovo. A sam na četvoricu teško. Bravo. Ok, možda on. Da, ali defuzali su bombu, tako da ništa. 3-1 je. Mijenjamo site sad. Ovo će biti zanimljivo. Ajmo ekipo. Idemo. Ja nemam. Hold your horses. Not yet. 60 seconds remaining. Enemies have armed the bomb. Defuse it. Ok, pogodio se nekoga sa... Dobro. Imamo lika gore. Defuzali su, to će postavili su bombu. Pogodio sam ga za 42. Noko sam ga, dobro. Imamo jednog noka. Idemo ovog našeg saveat. Dođi. Da ga dignemo i idemo defuzat bombu, ostali smo sami. Ajde, defuzamo bombu. 4-1 vodimo, zadnja runda i sad ćemo vidjeti, znači, ovo ako pobjedimo ovu rundu, pobjedili smo, ako ne pobjedimo, igramo dalje sve dok ne dođemo od 1 do 5.
pobjeda za redom. To će prvi ko dođe do 5 da je pobjedio, tako da ja se nadam da ćemo mi uspjeti ovo. Već plentaju bombu. Enemies have the site. Stop them. Bombu ćemo baciti ovdje, odmah. Oj, kakva bomba! Znači, vrhunska bomba. I ovo je postavio. Ovo je postavio zid. A hoće doći ovi naši okolo. Ne. 45 seconds remaining. Glava. Nokan. Nokan još jedan. Uzimam shield, repairam shield. Dobro. Full sam. Idemo napast ovog zadnjeg. Koji je ostao. Uj, to odmah glava zadnji, znači hiti glava, evo vam na. Čekaj, mogu baciti njihov ovaj. Defused. Mission Nisam znao. Good job boys, well done. Znači, i ovo smo pobjedili lagano, znači... Victory! Znači, lagana pobjeda, 5-1 ekipu smo dobili, nije im bilo dobro koliko sam im headshotova podijelio. Mislim, to je logično zbog ovog brutalnog miša, ali uglavnom, ja se nadam da ste vi uživali u mom gameplayu, u mom behind the streamsu. Pišite mi dolje u komentaru vaše mišljenja koliko vam se sviđa. Naravno, ekipu, nemojte zaboraviti pogledati behind the streams od Laveka, Supreme Nexusa, Emis House i od Čole PC-a. Ja se nadam da ste uživali, nemojte zaboraviti ostaviti like i ostavite subscribe za još ovoga, a mi se ekipu vidimo u nekom od narednih videa. Do tada veliki pozdrav. Hey.